Республика Пуҫлӑхӗ строительство объекчӗсене пӑхса тухрӗ. Вӑл Шупашкарти Айхи тата Фучик урамӗсене ҫыхӑнтаракан ҫул ҫаврӑнӑшне тата Мускав кӗперне юсанине тӗрӗслерӗ. Мускав кӗперне ҫӗклекенсем халӗ ӗҫӗн чи йывӑр тапхӑрне пурнӑҫлаҫҫӗ. 100 сийне кирлӗ пек ҫӗкленӗ, ятарлӑ лаптӑк ҫинче тӗрев хатӗрӗсене вырнаҫтарнӑ. Подрядчиксем хальлӗхе графикпа килӗшӳллӗн ӗҫлеҫҫӗ. Мускав кӗперне реконструкцилеме 1 миллиард та 570 миллион тенкӗ хывнине, ҫак пулӑшӑва Шупашкар хули никӗсленнӗренпе 550 ҫул, Чӑваш автономине йӗркеленнӗренпе 100 ҫул ҫитнине халалласа уйӑрнине пӗлтерчӗ республика Пуҫлӑхӗ. Эпир хамӑрӑн хулана чӑннипех те юрататпӑр. Ун сӑн-сӑпатне лайӑхлатма ҫулсерен миллиардшар тенкӗ пӑхса хӑваратпӑр, терӗ Михаил Игнатьев. Кӗперӗн иккӗмӗш пайне тепӗр икӗ ҫултан сарма тытӑнӗҫ. Малалла вара кунта ултӑ йӗрлӗ ҫул пулӗ, икӗ енӗпе виҫшер. Ҫакӑ пӑкӑсенчен хӑтарӗ. Богдан Хмельницкий урамӗнчи ҫулсем вара ҫитес вӑхӑтрах ҫӗнелӗҫ. Кунти ҫул ҫаврӑнӑшне туса пӗтернӗпе пӗрех. Объекта авӑнӑн пӗрремӗшӗччен уҫма палӑртнӑ. Урамӗсем хӗресленнӗ вырӑнта вара малашне икӗ хутлӑ ҫул пулӗ. Сӑкӑт кӗперне те ҫитес вӑхӑтра юсама пуҫлӗҫ. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Андрей Спиридонов.